Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli masana a tsiku la lero. Lero ndi pa 19 February 2026, pamene nthawi yanga ikuti 6 minutes past 1, chigawo chimenechi chakumasana. Muli ndi ine, Comrade Jonathan Phiri. Mundilole, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, kuti ndiyankhula VN yochepa kwambiri, ngakhale kuti sinayenereka kuti mwina ndingatulutse audio kapena VN tsiku la lero, koma ndakakamizika mtima mwanga kuti nditulutse VN kapena audio. Ndikufuna ndiyankhepo nkhani ziwiri zimene zatenga malo kwambiri pa social media, komanso zimene zatenga malo ngakhale ukayenda mabasimu, m'misikamo. So nkhani zake ziwiri nzokhuzana ndi boma, zimene layankhula kuti ogwira ntchito kuchipatala ngati madokotala asapezeke ndi, asatsegule pharmacy yawo, ya asakhale ndi pharmacy, komanso asakhale ndi chipatala cha private. Nkhani ina namba 2 ndiyokhuzana ndi ya Frank Mbeta, kunena kuti ena kuti atule pansi udindo, ena kuti iye asatule pansi udindo. Mundilola, amayi ndi abambo, kuti ine ndingoyankhulapo pang'ono pokha. Ndanena kuti sinayeneka kuyankhula chifukwa tagwiridwa zovuta ndithu. Taluza mwana amene ndithu watisiya dzulo ku Kamuzu Central Hospital, so ndiyankhulabe VN yochepa. Choyambirira, ndikufuna ndiyankhule kunena kuti ineyo sindikuona chifukwa china chilichonse chimene akupereka anthu kuti ngakhale a CDEDI anamiwa ananena kuti atule pansi udindo a Mbeta. Ine sindikuonapo chifukwa china chilichonse chimene ayenera kutulira pansi udindo wawo, chifukwa tikabwera kumbali yonena kuti kuganiziridwa kuti a Mbeta anachita katangale, ndi anthu ambirimbiri amene lerolo ena ndi maminista boma likulamula pano, ena ndi ndani amene anamangidwa nthawi ijayi ikulamulira Malawi Congress Party, Anamangidwa poganiziridwanso kuti iwowo anachita katangale, poganiziridwa. So nkhani zoganiziridwa kuti uyuyu anapanga katangale nkumanena kuti iyayi, atule pansi udindo, ineyo ndikuona ngati kuti sizoona, ndikuona ngati sizoona. Ine ndilemekeze kwambiri maganizo a Professor Peter Mutharika powasankha a Mbeta pa udindo umenewo, ndipo ndikunena kuti sakuyenera kutula pansi udindo wawo pokhapokha itakhala kuti bwalo la milandu laapeza kunena kuti a Mbetawo anachitadi katangale ku dziko lino. Apopo ndi panalibenso kuchitira mwina mulimonse. Koma tikangobwera nkhani yoganiziridwa, ndi anthu ambiri lerolo, ena maminista, ena ndi ndani amene anaganiziridwa ali m'maudindo. Ndiye funso nkumanena kuti ngati mutanena kuti iwo achoke, a Mbeta, kuti asa a Frank Mbeta kuti achoke pa udindo wawo chifukwa choganiziridwa, kodi ena amene lerolo ndi maminista, nduna zosiyanasiyana, atulanso pansi udindo wawo chifukwa chakuti anaganiziridwa kuti anachita katangale mdziko muno? Ifa tikunena